Ngencho kwamba kwira na magana contractors. Tiga tokura ningane ya magana contractors asoko genda sigetiki ya Gusii stadium. Asomo kwenye konda ni raro okoro sigetiki ya. Tima itigeti ya nga ige ikere mheshimiwa governor na keroke ninga kikira irige kakinga na gukuru ikegere timu yite ya Shabana. Timenye tigo se kwanya gwake sabu nga chibe saire nga bakoira asigete agesero kia Raila Odinga stadium ime county ya Homa Bay. Na endimna nabatebi lichiko elingo mosmeno eliko na chamutu na kuna chamaega etoje tetugaikagali stadium katwanyore stadium eli contractor ntwanya go change contractor eli ayetu egasi ne serikali yaete mungwano oli omuchanda akolete achieta akatebwale te pipe enganiga akalete pipe enganiga bona macha ali ayengo soagali tali nkonyara gosoka tukamde into kunyara kuwakana ekyara to kuwakana na ndo tuchitwe kichibes chindoro etogote butwalire chibesoro kolega asina yaganeri mungwano lia kalimegeti karusi pipe chiri lakini akora kana chibese chimwererete chibesa konyoro akaniro abantu konyobalire chibese chi etwo kwandenere mpaka igoro umuchanda omone tubwate no linga ki chibesa kango okolire ata gitakanwe toko mdenga lichi ko ligo denga ras mo kolegas okoleki wakana egas gwa kolire already wakanire unless of they wasinyiru a contract ever terminated urworo chibesa chiritigarete chira osegeti nande amangana ye contract na makon ndoko nyara kumoseli enauli lakini nde nante bitinga wika ekerante twe omweli o December osmekiro bunyansi namutebiti nagenda aligero ni andons acha tukolregeti alafu naendega bana kartu tigarete bonus